Ai, dyma'r peth gorau i'w wneud. Ti wedi'n llun agos at y peth diogel, mae hynny'n glir. Ond pa ddewis arall sydd dy fi? Dere fflamgarn! Sia! Beth wyt ti'n ei garu fwyaf yn y byd hwn? Yr un peth na fedri di fyw hebddo. Am hwyl y caf yn ei roigon ddarnau man. Ond dydw i ddim yn y deall. Nid dyna oedd y canllun o gwbl. Ond beth am i mi esgus mai dyna oedd? A chymryd y glawd. Bydd y neb dim callach. Dewinus y dyfroedd yw Rhynwen. Mae modd iddi greu creaduriaid môr newydd, ond allwch chi ddim dy wneud dyn ddynol. Mae angen math gwahanol o hyd ar gyfer hynny. Mil a mynedd! Dwi wedi colli'r haid eto. A dwi wedi anghofio pa ffordd mae'r cwch. Dwi'n siŵr oedd agwedd ma'n rhywle. A beth yw'r holl redeg am byty'r llun? Dere i gael sgwrs dyda dad ci. Mae amser yn galler bod yn beth pryn weithiau. Mae gwerth eistedd nôl o bryd i'w gilydd bo. Nag e bai fi oedd e, bos. Oedd bysau fi ar y gwisal grymus pan bwm! Daeth ar nhw'n yn eich rhyw. A swing, swing, clang. Basa fi drwy'r do. Am fore hyfryd arall yng Nghwm Chwedl. Helo, Chwedl Bethau. I ble rewch chi heddiw tybed? Wrth gwrs, i chwilio am chwedl. Ffwrdd â ni. O, Cael Jack, wneith les ti roi help llew i heddi'n. Moch ma di bai. Di dengid o'r twlc ma nhw. Ac yna newi am ardd flodau Camilan ti'n ffridd. Wel, fydd i beth eisiau mynd i'r twmpath fo fi hynna. Rhaid siŵr i ti. Wel, ar ôl rhedeg y ffigurau trwy'r modulisio'r amledd gyda chelinol, eu croesgyfeirio nhw gyda'r trawsdygio rhan amserol a gadael iddyn nhw ystwython fy mhen dros baned sylweddol o dde. Dwi dal sy'n casach. C'est la vie.